Selam dostlar, ben Ahmet. Sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağım. Discord meselesi. Ben Discord'la arkadaşlarımla konuşuyorum, videolar çekiyorum, İbo'yla falan filan. Planizma, Emir Aktaş, Misfir, Monty, ismi Hero falandı. Hero Honey falan filan. Biz konuşuyoruz ama bir anda yani benim hesabımın giriş yapamadım ve tık bana hiçbir şekilde o hesaptan ulaşamıyorsunuz. Kimse ulaşamıyor. Yani diğer hesap ve bir hesap daha açtım. O hesap da aynı duruma düştü. Yani arkadaş saydığım arkadaşlarımdan ricam beni aramasınlar, mesaj atmasınlar. Herkese iyi günler dilerim.